Donk, sipoze ou'nn tande par rapor a komiser polis. Wi. Ena anket pe fer lor li. Ki ou lopinion lor la? Bon, dabor, li bien, bien grav ki ASP dram. Bien, bien grav, enn akizasion bien grav. Sa ve dir ki komiser polis, lobin finn interfere, fer enn dimoun ki sipoze inn perdi so paspor, deklar perdi paspor, souvan arive sa. Pou li gagn paspor an katriem vites, pou li al La Réunion. E La Réunion laba, li arete avek 42 kilogram eroinn, li dan prizon la. Donk, enn zafer mo kone, mwa, kouma ti Premie Minis, kan dimoun perdi paspor, mem komiser polis aprouve, li bizin vinn dan biro PMO sa, pou redonn enn approval. Eski Mentor ti aprouve? Oubien li fer parey kouma li ti fer pou Amsterdam Boys, li fer ouver biro samdi gramatin, kan madam Hanoomanjee donn paspor diplomatik. Mo pa kone. Ankor enn fwa, ou trouv sa lien ladrog ek sa bann la. Ou trouv lien la, la. Fode ou pa trouve, ou pa trouve la. E mwa, si Limpoz ti ena kouraz, li ti bizin fer komiser polis step down la, les lanket finn fer. Me li pena sa kouraz la, kouma nou kone. Ou panse li kapav apel CP pou li? Be, ti bizin apel li, pa kapav. Ti bizin apel li. E la, li ti bizin step down, les lanket fer. Me nou kone ki mem bann la roul Moris. Pou zot, dapre zot, Moris sa pou zot propriete sa. Pou zot sa, personel. Parey kouma la, dan miting 1er Me, zot pa respekte okenn norm demokratik. Se poukwa sa fout zot deor. Bann Morisien bizin get bien kan zot vote la prosenn fwa. La, pe desir lafis, pe desir bandrol, pe met bann pano ilegal. Tou posib. Enn miting 1er Me sa ki pe fer sa la. Mo bizin dir ou, ki li PMSD avan, lepok lindepandans, ki li MMM apre, zame pa'nn servi sa bann metod la. Mo bizin dir ou. Bann la servi sa metod la. Parski zot pena kiltir demokrasi, zot pa krwar dan demokrasi, zot. Imazine azordi, si dime bann la gagn pouvwar, ki zot pou fer? Ki zot pa pou fer, bizin dir. Lor la, pe donn laprev sa, hein, pe donn bann Bangladesh, pe fors bann propriyeter lizinn met bann Bangladeshi dan bis, sak Bangladeshi pe gagn 7000 roupi ek manze. Koumsa ki pou fer lafoul la, pou zot. Apre met gro lafis pou dir bel, bel lafoul. Me nou vini apre ek sa. Donk, ki la E lor la, mo bizin dir ou, Juda pe azir kouma enn minis. Li pe apel dimoun, mo ena prev la, dimoun ki la la. Li pe apel dimoun dan nimero 5, seki mo kone la, ziska ler, bann dimoun ki ansarz bis, pe apel zot dan so biro, pe donn zot lamone, pe dir zot ki zot bizin, si fami bizin travay, li pou donn travay la, li. Gooljaury vinn minis la. E pourvi pa ranpli bann bis. Ala ki manier demokrasi fonksione sou rezim MSM. Kouma mo dir ou, ni PMSD, ni MMM pa'nn fer sa dan lepase. Ni travayis, natirelman. Me bann la pe fer. Me ki lakour ou pe atann demin, demin, 1er Me, premie fwa ki Parti Travayis pe fer so miting apre 2014, donk ki lafoul ou pe atann? Be, mo fek explik ou ki zot pe fer la. Mo get lafoul ki vini. Non, nou ti dir toultan ki 1er Me, mo gard sa pou bann travayer. Lezot selebre zot 1er Me, zour de travay, ki'nn gagne gras a Guy Rozemont, avek enn mosion ki ti amene dan parlman. Me dan lane eleksion, normalman, nou fer. Tou le lane eleksion, nou fer, nou kone eleksion pou sa lane la, donk nou pe fer.